Uriani Tuhatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Di bagas inganat tabi, horas jala selamat hari Minggu ma dihita sa luhna. Udul mahamuna. Uriani Tuhatta sadarion hari Minggu tanggal 10 Mei 2020. Tapatuba dope permingguan marihite-hite secara langsung live streaming. Dalam minggu sadarion di kawari di kita 5 minggu kantate na perlapatan edehon mari Jehovah edde nai baru. Alani tapasonang taparadi marohatta martangiang na hohom mahita di bagasan rohatabi. Amen. Tapuji matuhatta marhite edde nomor 362 ayat sada rodi ayat 2. Hite-hite gowar ni di bata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma di Jehovah edde nai baru, ay nunga di pabahin ibana akahalongangan, nunga di pabotoho Jehovah hatuaon na, nunga di papatar ibana hati goranna di adopan ni akasipelebegu, nunga ditupahi tangan siamunna na bediyay ibana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
matang iyang mahita. Ale Tuhan debata, suruh matot di parbadia turohan nami. Asa tarapul situ turohan nami marhite-hite heon niya anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadda hapersyaon nami, marhite-hite pakrimon na mangholu, asa toktong hingot hami, na hehedo habi Moses yan na mate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naong hehes yan na matei. Amen. Maredde huria. Tangihon hamuma patik ni debata, sian patik perjolo sahat tu patik pasapuluhon. Songonon maridok disi, patik perjolo, ahu do Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu menang aha na di banua gijang, dohot na di banua tungaon. Rodi nari bagasan aik nari toru ni tano yang gotong gabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon gorni debata yang gosoture dalanna ay hona uhum na rosogot akka na marsineang di gawarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di nangonom ari maulahamu nasa sironmu. Alai anggo ari pabituhoni, ari para diana ni Jehovah di Batam doi, dang jadi hombang ula anggo di nasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi di hutani halak pe nambang ebati hutam, ay dinangonom ari do di topa di bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di jari pabituhoni di bahini do ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari para dia dan nai jala di perbadiai patik palimahon ikon pasangapommu do na torasmu asa martua ho jala leleng mangholu di tano na lehon ni Jehovah di Batam di ho patik paonopon unang homamunu, patik pabituhon unang homangalakku, patik pawaluhon unak ko manakko, patik pasiahon unang ho olom magatidakon hata na satutu maraloho donga jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas di donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripan di donganmu,
manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taring otu patit nasa pului, odo. Ahuro Jehovah debatam, ninna debatata, pargogo na suhatu dosan jala perimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinoper ni akan nasogoroha diau, alai asido rohaku di akan nomor ribu-ribu, akan nomor holong ni roha diahu, naso mangalaosi patiki, ido sahakna, rap manggido gogo mahita, tutuhan debata, laho mangulahon patitnai, rak mahita madok. Ali Tuhan debata, saya pergugoi mahami, mangulahon na umbartu patitmi. Amen. Maredde huria. Tato poti madusata tua dopan ni dibata martang yang mahita. Ale Tuhan dibata pergugo na suatu dosan jala amanami. Hujau hami doguharmu nambadiai. Ala na tergugut hami marningot dosa nami. Saya marasi ni roh hamba homida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni dibata nagabi jolma alani hami. Namate jala na hehesian namate. Nama naik tu manuagi jang dohom mangodihon hami. Asiro hamdi hami. Saya patok tong mahami di roha hamolat eon tuho. O ton di perbadia. Pangapul di naman sa roha. Pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma hom mangingani hami. Asam berlasi roha kami mangulakon lomo ni roham. Hodo perhitian ni nasa asin ni roha. Say unang tulak kami. Saya tangihon mahami ho ali debata ama anak dohotod di perbadia. Amen. Hata baga-baga taringo tu hasani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diar sahiho aku marhite sian akadosam. Jala nunga dilojai ho aku marhite sian akajahatormu. Aku tutu, aku sadiri manalesei akapangalausim alani hadiri hoku.
jaladang be hupaingot ingot akadosam. Hasangapon madidebata na diginjang. Amen. Mared de Huria. Hatan itu hatta nagabe trupuk epistel di mingguta sarion dibuat do sian 5 Musa biddu 30 sada ayat 14 Rodi ayat 22 tajahama dohot marsikat soring songonon madidok dungi Roma hatani Jehoba tu si Musa idama nunga jupang ne ajalmu namate maho atong jauh masih Joshua jala jongjong mahamudi bagasan udung-udung perluhutani asamartona au tuibana jadilah masih Musa rap dohot si Joshua jala jongjong nasida di bagasan udung-udung perluhutani. Dungi Roma hatani Jehoba tu si Musa idama nalaho modom maanggoho gabe top dohot akaupum hehema anggo bangsoon jalan bermainan mangihuton tu akadebata si leban di tengah-tengah ni tano si mongotan nai jala tadi ko nasida do anggoahu jala oseon na do padan naung kubaini tu nasida. Alai anggo au toktong do pada oku situ tubo hiku di ari na sasadai. Ala saluhut hajahaton nabi na hennai. Ala nong berbalik nasida tu akka debata sileban. Ia duk sahat nasida hubuan masuk tu tano nang huwarikon hiatu puna tano haba ora de susu doh situak ni loba jadi dung mangan nasida jalabo suran meradu mok-mok berbalik manasida tu akade batas fileban jala marsoba tu si ai toy sana ma anggo ahu jala oseonna pada ndahu baini.
Jadi disuraton si Musa maeddeon dinasadari, jala diajar khoddo itu hala Israel. Ido sahakna, martua do na tumangihon hatani di bata, jala na opeopsa. Amin. Maredde huria. Tahatidakon ma haporsiaw tay, songon na hinatidakon idong ata sa haporsiaon sa dok portibion, ra mahita madok, au porsea ide bata Jehovah, ido amang paragogo na suatu dosan, na temo palangi dohotano, au porsea di Jesus Kristus, anak ide bata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabigabian sa ton di parbadia, andorak sa bubuhan. Ido to hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni silatos na mateterpal ibana di hao penersilang na tuwa-tuwan watoro dung ditanom na mula mangolo di ari patuluhon na manaik to surgo lau hundul to siyam ni bata Jehovah amanai pergogo naswa terusani di sima ibana paimba mulak so katutanoon manguhumi halat na mangolo dohot na mate. Au porsea di ton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot desani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolo do sogot lagi ni halak nang mate, dohot jangoluan na sorasuda. Amin. Salam. Urian ni haulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Si patakason titing di minggu tasadarion tanggal 10 Mei 2020. Tabuk kama di halaman 2 poin na parjolo. Mardomu tu partikian na masa sahat di obason. Totong dope huriata patupaon ibadah permingguan secara live. Asaboy sahat tuhitabe di bagasta. Totong do tabuka gerejata makobasi akaruas ni huriat na nasihol rohana ro marminggu tu gereja. Perminggota di ganuk minggu boy dibereng di internet mulai pukul 30 WIB di akun YouTube HKBP Bandung Barat. Poin na paduahon. Bagi pelajar sidi yang sudah mendaftar, harap mempersiapkan materi pelajaran dari katekismus kecil
Dr. Martin Luther dengan membaca dan menghafal dalam bahasa Batak. Buku katekismus dapat diperoleh di kantor gereja. Pertemuan pelajar Sidi akan dimulai minggu ini dengan memakai aplikasi Jun pada hari Sabtu tanggal 16 Mei 2020 pukul 11 WIB. Nama-nama yang sudah mendaftar dapat dilihat pada warta ini di halaman 10. Poin na patuluhon. Tuhamu amanami dohot inanami salon situa HKBP Badung Barat. Mulat tama muse persyajarata di learning situa. Menguduti persyajarata naung salpu. Usul nami Robe mahita di hari Jumat tanggal 15 Mei 2020 pukul 10 WIB. Maringanan di ruang konsistori lantai 2. Molotunga dong perubahan jadwal hobbartu kesepakatan ni akka salon situa boy ma muse tapaubuk di pertemuan ini. Di halaman 10.5 kebaktian sekolah minggu. Mulai dari hari Minggu tanggal 26 April 2020 lalu, gereja telah mulai melaksanakan pelayanan ibadah kebaktian untuk anak-anak kita sekolah minggu melalui rekaman video. Rekaman video ibadah sekolah minggu tersebut dapat dilihat melalui akun YouTube HKBP Badung Barat setiap hari Minggu mulai pukul 8 WIB. Marilah kita ajak dan kita dampingi anak kita untuk mengikuti kebaktian sekolah minggu tersebut di rumah kita masing-masing. Poin napa 10. Selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni HKBP Badung Barat pasahaton selamat ulang tahun. Tuna marulang tahun di bagasan minggon mulai sian sadarion Minggu 10 Mei 2020 sahat tu hari Sabtu 10 Mei 2020. Saya di pasu-pasu tu hatta manasida na marulang tahun ni di bagasan na ipason uhut dilehot tu hatta tu nasida gajang ni umur. Songon ima songon patakas sotiting di minggu tasadarion tapasada marwata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nahu puji hami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di bagasan manugoton ale Tuhan marpungu marsaur hami dito bagas joromon. Ima na manguduti perminggon nami nahu patupahami setiap minggu Tuhan. Songoni manang di ruas ni huruyam na patupahon ibadah di tongani bagas nabi. Asti maroham saya todim to di porbadia matotong na madongani na mga ramoti hami sa luhukna. Molotung pe melalui live Tuhan permingguan nami di bagasat tikyon. Di ida jala di botohodo Tuhan aha na masa di tonga-tonga nami. Laos di bagasat tikyon mahupasatay mahadiron nami tu adopamu. Asa homa totong na mga rajay na madongani hami sa luhukna. Pada usia kami, namasa na dua-dua pihami di bagasat tikyon nalai Tuhan COVID-19. Tuaka namang ari namang ihut, buy hami marsaur mardomu di tongan di bagas joromon. Ima namang uduti parminggon nami na hupatu pahami setiap minggu ale Tuhan. Asimarom ale Tuhan di bagasat tikyon hupatu hami. Adong sada dua tulu halak keluarga nami na berduka Tuhan. Todim tod di porbadia matotong na manugari na mga puli nasida. Unang palowa selalap nasida ale Tuhan madele alanin na bagasan tariluilu. Songoni manang aka keluarga na suboy targuarak kami di bagasat tikyot Tuhan. Na di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit songoni manang dalam pemulihan di tongan di bagas nabi. O matotong na mamasumasu si panganon ubat na pinangan nasida. Songoni manang pramedis
na manangani na pasahat tong resep obat na law panganon na sida Tuhan pasu-pasu. Asa marhite siya ni, boy humatop malum parsahiton siyan na sida ganup. Asimaro amale Tuhan di baga setikyope, diak kadongan nami na subuhi hami apala marsaor di tongan di bagas suromon. Dinadao dinazonok Tuhan toddim bere purbadi matotong nama dongani. Saya pasaur mahami tuakkar na mangihut di bagasan asini roham. Asa totong marlas ni roa hami lo mamuji do pasangapon guar munabadi. Songoni manangaki anak kon nami hupasatay matodopam muname me satu na magurang Tuhan. O matotong na mangaramoti na madongani na sida di dia pinasida maringanan. Padaw san nasida salhu namara. Asa marhite siani matuhan lam huzalo hami parbuan yak katangyang nami. Marlas ni roa hami lau mamuji do pasangapon guar munabadiay. Uboto hami Tuhan diak kadongan nami na marulang tahun di bagasan na sa minggon. Nung adiliak ko di nasida si gajang ni umur. Ala si tabay matuhan mardongan na hipason na siyakoy. Asanggia alam tarida di parbuan yak katangyang nami. Dinamadalani ari-ari ng ulo nami tuak karana mangihuton. Ali Tuhan debata ama namin stokin na ng bigyan nami mahatam na badiyay na pinasahat niya mang pendeta nami. Parsahalay ali Tuhan. Asanggia marhite nang di parsoran nami di bagasat tikyon. Lam hupoto hami pasahaton hamulatan nurohan nami tuadupam. Di sude dengan di basam na madongani na mga rajay hami di kapardalanan ng ulo nami. Atong asimaro amale Tuhan di bagasat tikyon. Dinahurang malo hay mangido tuadupam. Pos dorohan nami. Napasahatom musaluhu na naporlu na hobar di pardalanan ng ulo nami. Mauliate ma di pasarohan nami tuho. Upoto hami tunggu dosa do hami Tuhan di pardalanan ng ulo nami. Jumolo sesa dosa nami saluhu na. Asa tung tamahami hasahatan ni pasu-pasumi. Di bagasan guarnya namu Tuhan Yesus Kristus Tuhan na martangyak kami tuho. Amin. Marede huria, hut papung pilihan. Damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ati-ati duhut pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
horas marihita saluhukna. Horas manang dihamuna amanami dohot inanami ruas ni huriata nuaeng ditongani bagasta ganub. Sahak ma sihol ni rohanami akaparhubas na mangula di hakabibadong baraton tuhita saluhukna. Tangyang nami sahipas-hipas mahamu saluhukna ditongani bagasta nuaeng. Alani asini rohani de mata disude padongan yona di hita. Nuaeng tatangi homma hatani de mata nama bain mergugu hita mengurupi akana masa di tonga-tonga ngulutta lumobima di partikianon. Imana nienet sian pangukapon biddu 12 memukka sian ayat 10 sahatu ayat 12. Hujahama dihita. Dungi hubege ma suara nagogo di Banua Gijang nama dok. Nunga sahat nuaeng haluaon dot hagogon dohot harajaon ni debatata dohot hamuliaon ni Kristusna. Ainunga dipabali pangasungi na mangasungi akaha anggita arian dohot borngin di jolo ni debata. Nunga ditaluhon nasida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui dohot hinorhon ni hata nahina tidakkon nasida. Dang diparhamaol nasida hosa nasida rasi rasa mate. Dibahini marlas ni roha mahamu akka Banua Gijang dohot pangisina marjea matanoi dohot laut ainunga tuat siboli si tuhamu mangarimas si tutu ai diboto do otik nama tikina ido yanggo sahakna huriani tuhata nahina holongan di parnguluata ragam do ta adopi akana masa arsak manang las niroha mar sorek-soreng do sude tabolus di bagasan partikioni ariad doho borngin las nyari manang ariuda pe sude nai patuduhon pardalani ngolutta holat debatado na mengatur jala holat debatado na toktong mangaleho nakana rekod di tongani ngolutta dinama molus akana paet jok-jok do hita mengadungi jala jok-jok tita manukku dirita buasa ikon masa akana masai di tongani ngolutta manang ditikilas ni roha pe nasa sitonga ikku memuji debata hita ala niakan amasa hape jot hita ala nilas ni rohata lupa hita tong dang memuji pasangapod debata ala nido hamuak kamang do tamuak kainang mulai sian narobi pe di parniahapan niaka jolma lumowi ma parniahapan niaka siuton Kristus moloro akka soronyari na sutar haisoni sada do nagabi haposan ni rohan yakka parbarita nauli dot akka siuton Kristus ima debata toktong madongani hita diakka sitaononi debata toktong madongani hita mamulus akka partikiani asabui hita margugu asabui hita malua jalasada nabui mabaik kita lubang pakilalata ujuro paru kilon na manosa ngulutta ima nani hati dakon nyaka na porsia mulai sian najulo satu tikion ima marede mamuji pasangap goar di debata asa mulu halak na marede totu haruar rui siapa nidangion natakas siapa bagasar roha
Iro bahena dinok nyanyian itu adalah ekspresi jiwa seseorang. Ketika dia merasakan sukacita, dia bernyanyi sukacita. Ketika dia mengalami pergumulan yang hebat, dia bernyanyi kesedihan, meratap, meminta pertolongan kepada Tuhan. Jala taha tidak kodo jala sudiro maka tidak kon akan amaredei uju maredei bana pepuason holsona di rohai gabe adong halu bangun niroha di bagasan nguluna. Ima gogo ni edde di tonga-tonga ni ngulu ni naporsea jala hobar mai tuguar mingguta sadarion nama dok kantate. Aha do kantate mangedehon sada edde nai baru di debata. Mulai sen narubi akka naporsei terbarita do akka ruas akka sihuto debata naringgas jalamalo maredde. Mulo tasulikit bibel tei perjulu sehali patupaho paredeon memuji pasangan debata ima si Miriam. Dung monang nasida manaluhon bangso Mesir na mangalili nasida jala dibolokon para tu lautan manang tutongan ni lauti parangan ni si paraun maredde do ibana jala mabahin paduan suara kur raksasa ditiki maka mulatehon pabahenan ni debata na paluahon nasida. Songoniro nang si Paulus buju di penjara ibana alama kokok barita nauli marede puji-pujian ibana tonga borngini los Roma hagugun ni debata mabuka pituni hurungani jala mabir maka perjaga di dok rohana nunga sude belari akan di hurungani siani paturu honota gugu ni akka naporsia di nama redde memuji do pasangan pod debata. Nak Tuhatta Yesus Kristus pe mulo tajahan no di beltai takas do ibana maredde do ibana memuji debata di Matius 26 ayat 30. Yesus juga bernyanyi. Jaladak kulat di kalangan ni rohaniawan nabui taida gugu ni edei muluta sulikit tamuak kamanginang buasa bui halak batak berhasil satu partikianon gabi hasea di tonga-tonga ni parangulun na di parserahan hape mulu dibikiri jala disulikit parangulun na siyakuta ba anak nina pugus do danga dok si patu pauna HP sasitunga nong liling go dihanguluhon halak batak edde nani karang ni sinahum situ morangi nama dok anak kokido hamorao diau asa mulu tuk pugos pe parnihapan ni halak batak di huta tunglas manggugu sirap ya kana tuai alayang gua anak konna nasotupa hatinggalan lahu marsikola iru bahenna anak ina pugos gudang gabe hasea terberida di tonga-tonga ni halak batak jala gudangi nar berlatar belakang daksian hamoraon tetapi berangkat daripada jeripayah yang sungguh luar biasa. Jala gudang dohita na makamulateon manang mangedehon edei saat roditikion. Ay takas suad di bagasar rohata sudena taulay sudena taumoi dak tu dihattay anggoso tumasarepan niaka yanakko do gelekta. So ni manang mulu marningot tita dinang merdeka bangsot tasa ruditikyon.
ternyata itu tidak terlepas daripada gubahan Wage Rudolf Supratman, membakar semangat para pahlawan kita dulu akan tua-tua Tanajolo untuk menjunjung kemerdekaan itu. Alanido ditakup dosi Supratman, ditakup pemerintah Belanda, diasingkan dan dipaksa untuk menghapus syair daripada kata daripada merdeka di dalam lagu gubahannya Indonesia Raya. Alai nakpe ditaku ibana anggo semangat kemerdekaan ini nunga sanga sar terbarita jaladak terhempang be ima guguni edde batubu pakirimon dohot hapur siaon mabahek kita monang merdeka. Ima guguni edde mabahek kita margogo jala di bagasa pakirimon nakpe sohasiaro pegelek tanwaeng nakpe marsiak ngibagi hita alai di pakirimot tasugut ikko berhasil ibana ido pakirimot tanwaeng nakpe subuh pe taida salpu koronaon alai angko pakirimot tamadok suatu saat ini akan berakhir, kita akan merdeka dan kita akan bebas. Ido hobar tu topik ni minggu sedario madok mangedehon hamonangan, menyanyikan kemenangan Tuhan. Porsea roho disaretiki hamonak koroni Tuhan paru kilomu molo porsea ho amit tomai. Aidanga dong nasutar patu pada bata di tonga-tonga ningulutta. Semuanya segala sesuatu bisa Tuhan lakukan asal kita bisa yakin dan percaya Tuhan itu akan bekerja. Damang do dainang nuaing di minggu kantateo next word di bagasar ruhata ngulu pare deoni. Sahak mahita tu parngulutta songon halak Kristen secara khusus HKBP. Puasa ibadah di HKBP didominasi oleh nyanyian. Ay ngulu nama redde do huri HKBP. Ay ala naso markuru na ngaban naso gajang acara yate. Au sugari do piga kor mangedehon akka puji-pujian. Sudena ipaturuhon ngulu tahun secara khusus mah HKBP, huri HKBP adalah jemaat yang bernyanyi. Ido bena gudang malo-malo hita maredde. Mulu arong akka ajang pencarian bakat dipastikan itu sudah ada di sana kontestan yang bisa terpilih dan bahkan menjadi juara itu dari gereja HKBP. Secara khusus mah Protestan alanyaha karena sejak dari kandungan juga orang tuanya sudah membawa ke gereja dan di dalam janin itu, di dalam kandungan itu juga dia sudah mendengar nyanyian dan bernyanyi. Alai di partikian na perpurion nunga gudak kita nabias di nama redde alanyaha aladak sia roha be aladak sia panidangi obbe. Kalau nyanyian bukan dari pergumulan iman dipastikan itu bukan lagu yang bisa membawa orang untuk berubah. Alanido nang di kebaktian di HKBP diseleksi, dilihat. Bahkan itu dalam kebaktian pemuda juga dilihat apakah itu nyanyian berawal atau berangkat daripada kesaksian atau tidak. Ai moloholan asal girang-girang go pasonang roha itu adalah entertain. Itu adalah hiburan. Tetapi ibadah yang betul-betul dari dalam hati itulah yang diinginkan Tuhan. Amos 5 takas madok dang dihalomo rohakwe demi ninna puasa aladang dihanguluhon bangsui nani edehonna alai pos dorohaku di huria HKBP badung baratonna terbarita doak kena malo maredde hita naing ma edde taita hanguluhon dumengga do sada tai hutokor alai betul-betul mengulu edde nata edde hodikori di bagasang ulutta daripada sudah tai hutun HP
si surah pangalahota nang ditungani keluarga. Alanido akka permitu madok molo didok pe istilah ni permitu haunga mada nadila paredde molina ngatung macai jorbuti ngarwai. Alanido maredde mahita Papua sonna di bagasar roha molo dia dopi hora gam ni hamaolon hape malua ho edde homa edde haluaon molo dia dopi ho parukilon di roham dak sanggup pemangulahon pangido ma edde asa didongani di bata. Dan yakinlah nyanyian itu pasti membawa berkat, membaik kita margugu peluang kita seragam nyaka baru kilotei. Alanido hamua kamang do tamakainang adong koreksi di hita di zaman na perpudion molo hurok nakanin edde huria manang edde suke suku ape di tengah-tengah ni bataki harus mempunyai dan syarat nilai-nilai pesan moral ataupun teologis. Hape di zaman pertikian na perpudion si pata dang dipikiri jolma be asal ma tabu mangedehon satokin melidak lagui terkenal alai satokin nai mitop daktar boto-boto au sugari do daksia kesaksian akka edde na di bukit de tahun hape nga 300 tahun nasalpu dak tubu do behita nung arongo liling satu sedarion tabu edde honotta songonido nang lagu-lagu nostalgia na julu lagu-lagu akka pesan di tonga-tonga ni habata hopi say taide hodon waing alayang go akka edde di zaman waingon di partikian na parpurion satokim mamulup satokim may salpu. Alanyaha gudangani asal ma mengikuti tren perkembangan zaman dang berangkat sian pemahaman dohot pergumulan hidup. Aibu menak tabereng ai danak gope edena nunga orang ketiga esong dia duit huboto doa usala dak seharusnya usilingku alai demi cinta rela doa gabe orang ketiga inna bangga mau be dak danak be ya dehon edde somoni sada mahubay sada contoh edde ni kada danak najulu dihanguluhon na tutua sa roritikion natape sa sitong ngadak pantas biba na mga dehoni ima edde met awon bain iyas rohakon sasadahu Yesus dongaku tokto. Tanpa tidak sadar kita itu diberangkatkan dan diduakan di dalam keluarga kita bersama lagu itu. Nak pemek tahu Yesus toktong dongaku madongan yau. Daripada holan lagu kingkong badannya besar tetapi kakinya manang nahid di sekolah minggu mulu holanido hola patabu-tabu pinggul we. Alai dang dihalomo kalak mulu lagu na songoni karena dianggap itu monoton, karena dianggap itu klasik dan ketinggalan zaman. HP saya situng mulu diubah ke lagu-lagu na jului muse saya yakin bisa membakar semangat kita kembali untuk memberitakan Injil lebih kuat, lebih semangat. Dak terbatas kita holan taruh marupani holan marpoti. Kenapa? Semuanya bisa kita pakai, kita fungsikan untuk memberitakan Injil. Memang najulu HKBP kakuro dang bui margitar di gereja alai bereng manuaeng HKBP datung arong benasongoni. Najulu dang bui masuk godak tu gereja ala dia tonggui memilih begu nuaeng bereng. HKBP sudah maju dan terbuka untuk memuji Tuhan. Sonari kreativitas tama bohado kita mengubah lagu itu supaya menjadi lagu yang baru yang menguatkan kita semangat kembali untuk memuji Tuhan. Ido na pinangido ni turpuhon apala tongomma di minggu kantate mangedehon sada ede nai baru di debata
Alanido hamuak kamanginang di partikian panuratan ni buku pangukapunon baki do harajaon Rom songon polisi dunia, negara superpower, negara adik kuasa tarsongon Amerika mara di bagasa partikianon. Mereka bangkit dan waktu itu Raja Domitianus atau Kaisar Domitianus memimpin. Jala tung macai ngerido pangalilion na pinatupani Kaisar Domitianus lahu mangalili halak Kristen. Sahap manang na manuraton buku pangukapuno si Yohanes ikut gabe terbuang ibana tu sada pulau terpencil, Pulau Patmos. Tarsongon nusa kambangan menwangate alai mulu kambangan akainganan yakka napi kelas kakak mai ate akka narkuba do di alai yang go si Yohanes na manuraton pangukapunon diasingkan ibana di satu pulau. Dia tong rohani panggung gomi ditiki saima berita taringot Tuhan Kristenon alai ternyata justru di sido di pasar di bata pangukapunon songon nak tajahan nak ne diturpuhon ikom marede sogut bangsoi mulak. Kaisar itu juga harus Tuhan taklukkan. Salpudo seluhukna aka panggonggomi, salpudo seluhukna kana masa, salpudo seluhukna aka parsahiton. COVID-19 bahenon ni debata. Ay tuduk ditoroni huaso ni debata do seluhukna aka masa di hasianganon. Ido nanang dohonon diturpuhon asa margogo hita. Asa tok-tok kita marpos ni roha. Asa tok-tok kita marpakirimon di bagasan edeta mangedehon edde hamonangoni. Ay nunga monang Kristus manaluhos sibolis. Nunga monang Kristus manaluhon hamatian. Jalan nunga monang Kristus manaluhon subian yakka nama bahek kita medebu tugonggoman di dosa. Di bagasa Kristus do jumpa kita hamonangoni. Jala di bagasan pabahenan na argai gabe bohita marlas ni roha marulupulup mangedehon pabahenan ni debata. Alanido hamuak kamanginang adong manang pigas yan ngulu niyak kanamar kantate di bagasa tikyon na parjolo ima. Marede mahita patubu pakirimon dohot gogo na baru. Molo marsak roham edehom ma edde na patuguhon ho musemar pakirimon na baru. Molo marlas ni roha hita marede mahita mamuji ro pasangapod de bata. Molo mangadopi akasi taonok kita soronyari na sutar haison di bagasan ngulu na tadopi nuaing edehom ma ekaide na patugu hapor syauta. Asabuy hita marlas ni roha marulupulup toktong mamuji dohot pasangapon di bata. Ima na parjulu. Na paduahon naeng maedetai aktual di tonga-tonga di nguluta. Nyanyian itu ada aktualisasi di dalam kehidupan kita. Mulu sesaurdot edde dok pabahenatai damari suang mahita na toktong marede mamuji dot pasangapon di bata. Mulu dak saurdot paredio taido pabahenata debatape dang lomorohana diaka edeta. Alani asa lomorohani debata di edde nang panidang yotai taulaho mahobbartu nak taidehoni. Taidehom ma edde ne baru toktong taidema edde natakas manungguli rohata makamulatehon dengan bahasa ni debata. Asa takas marhite ede taruli hita diragam ni pasu-pasu. Mulu so takas do taulahoni dohonon nama hita holan marede sabing. Tarsongon naposo rupani gudang doak kanaposo anggo di nama mangaririt sada nak boru batungi nama jebunate. Mulu maro na julu sada duli-duli marede apalagi boto margitar
Jalan aku lamar gitar, mulai bayar musik gitar robui marede pudi buti. Angkui laku may mana tong. Di hutao do ihutape ributan may bana tu akanak buru na julu. Na tapi duksau tibana marhasohota do sidoli par gitari. Di bawah tibana ma nasomanga kabe ala ni gitari. Ala na jota nikudi ma amaton marede ganupari dang diulo-ulon. Boydo marapi purung madok edei HP di pangulau dak takas. Songon ede ni akan aposo demi cintaku padamu lautan pun akan kuseberangi ninna. HP hola diro itu anon Roma jodoh ngatung masih holi ba inna. Aku udah dek inna. Hola nuda do ngetor gudang alasanna. Apa yang kunakanin lautan akan kuseberangi ninna. Dangi? Boydo songoni ngoluta di nama rede molo soarong aktualisasi dot pabahena na takas di tonga-tonga ni ngoluta. Jalan apa tuluhon menyanyi adalah perintah Tuhan. Menyanyi adalah perintah Tuhan sebab Tuhan juga menginginkan kita menjadi umat yang bernyanyi. Ai molo dipangido de batahi tamarede totu na di halom horde batado ngulutai marede. Edde ne baru. Jala molo panidang yotta pe sugut disurgoi didok marede do hita sugut disi mamuji de bata. Dang binoto dah alai bamberanda ende majuate dah. Molo tung beranda pe rupani ayala sohyar pi balangsuk tusi. Ate biasa sugut Yesusi langsung menukuk kita. Ay HKBP do hui mupang. Baru bay maju sada edde ni HKBP lomon ruham. Mulu so tay deho dak tabo to musay nomorna basutung gabe so sahat tidak deh. Jala yakin do pasti ada satu lagu yang betul-betul mengubah kehidupan kita dari nyanyian kita. Sia buke detai. Naboy takas tay deho ni diganup tiki. Mabay sonang jala lubang pakilalata. Mabay sonang jala tok-tok kita marlas ni roha di bagasan nguluta si ganupari. Ido na inihirim ni debata asa tok-tok kita patuduhon ngulu paredoni di ganup akka partikian na tabulus si ganupari. Molo akka martir na jolo, molo akka siuton Kristus na jolo, ditikiro parsorion nama sai sona di bagasa turpuhon pangalilioni sada edde na takas di edde hon nasida ima edde nomor 600 lui aha dirok disi sai ihutonoku Yesus jala eddeon mabay semangat na baru nasida tukpe ikon gabe tontonan nasida di hurungan ni babiat di tonga-tonga ni akka pangalileyon ido mabahin nasida margogo mandok sai hutonoku Yesus saliling liling nai buha suedo pe edio di tonga-tonga ni rohatan waing dak pangalileyo do pe narotu hita COVID-10 sia do pe asugari dope lobi jumorbut siani naro tare deho kita dope edeon ala yang gohatan itu hatta mangidohon ikonoma ede nama baik kita margugu di situasi dot paru kilo nama sai asa tok-tok kita monang jalabu kita makamonakon paru kilo ni tabukan majo inang amang songoni nangaka ruas ni huriata nari tongan ibagas nuaing Taideho majuom betul-betul sia rohata perbagasan. Madok apapun yang terjadi Yesus akan selalu menjadi Tuhan dan Juru Selamat saya. Baik majo itu.
Sai hutonoku Yesu, sai hutonoku Yesu, saleleng-leleng naik nanggodang hapor suho, sai benget doa umanao, sai hutonoku Yesus, saleleng-leleng naik. Taideo solak ngaido semangat. Sai hutonoku Yesu. Auho di bagasa roham. Sai hutonoku Yesu. Saleleng-leleng naik nanggoda hapor suho, sai benget doa umanao, sai hutonoku Yesu, saleleng-leleng naik. Tahun 1950 siema dicipta honet dion. Nuaing omma pabor hatok kita asa marugugu hita mengerupi akkana masa natabulus. Dangadong hapi dingata na asing sodukko ni debata na marugugi hok kita. Markantate mahita, maredde mahita di tongani ngulutta. Ujuro arsak mananglas ni rohape. Asa disi patar idommu, pabua di dongani debata doho di ganup akka paruklommu. Jaladakki adita dikot debata akka nasai toktong juju turupanna. Dakki adita dikot tuhani akka ruas ni huria nasai toktong maredde memuji pasang apot debata. Saya jupangmu ma akka alus di tangyangmu. Saya jupangmu ma akka alus ni pangiduammu di bagasa tangiang nang edemi. Asa sabam roham mengadopi akka namasai. Di pargugoi Tuhan mahita saluhuna, jala di ramoti mahita ganupari ganuptiki, di sarihon akka narekot di tongani ngulutta. Amen martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan di pasahat rohanami na pungon. Apala di minggu kantate sedarion disungguli homu se roha dohot pamikirion nami, roha dohot panidangyon nami, jala roha dohot pakirimon nami Tuhan, asa hupar hatopot tami, babuah horo Tuhan, Tuhan jala sisobon nami, manangaha penamasa di tongani ngulu nami, arsak mananglas ni rohape. Molo adong pe namanosak ngulu nami, alamak kokok barita nauli hami. Naeng mamargugo hami Tuhan madok, tung rope hapor suhon, horo toktong ihutunon nami, salileng ni leleng na. Unang adok siya ruas ni huriam na manibil, unang adok siya tonga-tonga ni naposom na murtat. Jala unang arok siya tonga-tonga nami na maninggal hokko Tuhan. Ala di itong rohana tung boratdo nagabi si utokko. Molo tung jupang akka nasohin alamohon ni roha rito nga ningulu nami. Urupi hami Tuhan pasahaton sudinay marhite edde nang tangyang nami. Asa margugo hami Tuhan jala ditikina pamonangom muro hami. Jala pos dorohanami kopit sa pulisi ope Tuhan salpuron ditikina alani asidohot holong neroham. Tangadong nasutar patupaho
pasu-pasu manangaka ruas ni huriam di tongan ibagas. Unang luas na sida marbada alaniaka ruduk ni pikiran alani namasaon, mamikirya kasida budabuan di tongan keluarga, lumoy madisi panganon para biton, asiroham Tuhan, selehom madida sida sabam ni roha mamakin arongi, pay masal pun namasaon, asanggiat Tuhan palumehonommu, lobi siyan na huhirpami muse, ditikinan ng roon, sepatubuhom maholong di tongan keluarga, bayam matikyot Tuhan dihami, patuduhon keeratan di tongani keluarga ni halak Kristen, asa marhiti nama sao Tuhan dalam manada hami, pabua diri nami ngolunami, horo na mangatur Tuhan jalasa guru tu horo akka namasa. Pasu-pasu ma sude program ni huriam HKBP Badung Baraton, moleate ma Tuhan adong garupari garup tiki akka ruas ni huriam, na mangukap rohana lumoy ma pitu ni rohana perbagasani mabagi ho sautik siya pasu-pasum nang jinalona tuak kadongan nami na hurangan marhiti aksi sosial ale Tuhan gudang duy na sumanurator dirina di tiktingon marhiti NN hodo na bote manangisi pinasida na pasahat ni tabay ma pasu-pasu di keluarga nasida tujulan nyari. Otik sosadia pe Tuhan na pinasahat ni huriam songo perbuy ni holong ni rohanami dakkola di jamita dakkola di langgatan alay tarida tu hapabayanan nami marhiti pabahenan mangurupyak karwasmi. Otik sosadia pe Tuhan pasu-pasu may mangurupi mangurut ngulu nasida parmanganon nasida Tuhan asaboy nasida Tuhan marlas ni roha marulupulup mamuji pasangapogwarmu. Godang nairupi Tuhan na patut siulahon nami alaydang margugo hami Tuhan molo soho na marguyo kami alani Tuhan hupasat tami may saluhu na holat tubaga sa tangammu perbisuhi makana posom na mangula di tongani huriam asaboy Tuhan mangamudihon huriamon tu ari na neng rodi baga salas ni roha dot ulup-ulup atong rapoko mahami Tuhan holam mangasahon guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita, laos na marede, tapasaha ma piliata. Bersulas di roha doa dingolukon golas ni roha doa dingolukon tong di rohako mauliate golas ni roha maringan holong mi Tuhan dia mauliate golas ni roha maringan holong mi Tuhan dia lasonang dongo dingolukon mardame jalasona totong di rohako mauliate golas ni roha maringan holong mi Tuhan dia mauliate golas ni roha maringan holong mi Tuhan dia tatangyak kon ma peleata martangyang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haruruan ni saluhut silihul-lihun nadinggan duhuk nasa ulibasan na mauliutus upasatami masyan na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho
Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasiak kami pilianon. Pati bulok karajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam utadahami gudang mi silihol-lihom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliyate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dilehon mi toniro di pamataku osadohon iro di saluhut ataku upasahat itu ho Ale amanami na di banua gijang say pinorbadia magoarmu say Roma haraja ommu say sauk malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesa madusanami songon panesanami di dosa nidongan na mardosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahamisian pangago ai ho dona jao dohot hagogo rode hasangapo salele mulak maho di bagasan dame caloma pasu-pasu siatu hatta di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim. Amen. Amin. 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 Horas marihita selamat hari Minggu ma dihita saluhuna.
Goda